Хуссар Ирыстоны уагъд цӕуы тугдӕттыны къуыри. Акцийы фыццагдӕр хайад чи райста, уыдоны хсӕн уыдысты паддзахадон университеты къухдариуӕгад ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Доноры боны размӕ уыдон баххӕст кодтой республикон медицинон центры туджы фӕсауӕрц. Уый хӕдразмӕ акцийы хайадисджытӕ иууылдӕр рацыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕ ӕмӕ лабораторион басгӕрст. Йе нӕниздзинад фадат кӕмӕн радта ӕмӕ дыккаг этапмӕ уагъд чи рцыд, уыдонӕй систой туг. Ацы процедурӕ хӕссы 15 минуты онг. Туджы донор у тыхст адӕймаджы йӕ мӕлӕтӕй фервӕзын кӕнын, банысан кодта фӕсивӕдон политикӕйы фӕдыл ректоры ӕххуысгӕнӕг Тедеты Азӕмӕт. Для меня это не первый раз, это, скорее всего, уже четвертый опыт. И я считаю, что это обязательная процедура, которую мы должны проводить, особенно в преддверии Дня донора. Донор суӕвын йӕ бон у стӕссӕдзӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы ӕмӕ йӕ уӕз фӕндзай килограммӕй къаддӕр кӕмӕн нӕу, алы ахӕм ӕнӕниз адӕймагӕн дӕр ӕмӕ йын туг раттынӕн ницы ныхдуртӕ ис. Азы мидӕг нӕлгоймӕгтӕн туг раттын сӕ бон у фондз хатты онг, сылгоймӕгтӕн та цыппар. Туг раттыны хсӕн иуыл къаддӕрӕй хъуамӕ уа ӕхцайы боны. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Тедеты Вадим ӕрсидт республикӕйы ӕнӕниз ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй хайад райсой туджы доноры бонмӕ акцийы. По итогам встречи с министром здравоохранения республики с Томасом Джамаловичем в университете мы пришли к тому, чтобы всячески популяризировать вот это великое дело, чтобы каждый здоровый гражданин Республики Южная Осетия хотя бы раз в год сдавал свою кровь для тех наших граждан, которые нуждаются. Мы решили, что пока должны показать пример сотрудникам руководства университета, мужчины, потом желающие сотрудницы университета, ну и потом, если среди из числа студентов, то, конечно, они также примут участие в этой акции. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас бузныджы ныхӕстӕ загъта акцийы хайадисджытӕн ӕмӕ банысан кодта донорон туджы фӕсауӕрцтӕ баххӕст кӕныны нысаниуӕг. Огромная ему благодарность. Нужно понимать, что эта же кровь не просто так сдается, она кому-то понадобится. К сожалению, но это реальность. Поэтому большое спасибо и милости просим всех. Приходите, сдавайте кровь. Здесь есть даже ребята специально с редкими группами крови, которые вот у них на телефоне, если, не дай бог, такой пациент попадает, они звонят, и они всегда приходят и сдают кровь. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Пухаты Алена банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕндзай миллиграмм туг раттын у бынтон ӕдас. Уымӕй уӕлдай ма хорзырдӕм ӕндавы доноры организмыл дӕр. Любому человеку, если у него нет противопоказаний, это, конечно, хорошо, это необходимо. Это личное дело каждого, становиться донором или нет. Но что касается в плане здоровья, то это действительно идет обновление крови и повышается иммунитет, и работоспособность повышается у человека. В целом он чувствует себя обычно лучше, поэтому да, в этом необходимость есть. И, конечно, когда руководство показывает пример, это очень хорошо и это очень правильно. То есть мы начинаем не с того, что привлекаем кого-то, вот идите насильно, мы показываем своим примером. Это очень важно. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ акцийы фыццаг хайад кӕй райстой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон.